ya Kolinji leya malekano kufusa mafuso angapo kwa Jessica Bwira list ya manifesto imene iyi zimene mwalembazi kuti yayi muzapereka 500,000 kwa mwana aliyense tidzapanga chonchi despite kuti zinazo sizinatheke za mbuyo zifuka malonjezo na mbuyo achatute mpaka napano iya tinakumana ndi Eugene tinakumana ndi COVID komano iyi itheka muzaka zingati ndi Jessica Bwira ndithu akuyankha kumeneko tiye ndikhale pompa tione kuti ayankha kuti malikano lero ndi pa 21 July 2025 tasala ndi masiku 57 kuti chisankho chichitike mdziko lino pa 16 September pano. Lero mu program yathu tikhale tikutambasula Malawi Congress Party MCP manifesto. Iwo watu akhazikitsa mfundo zawo zokopera amalawi pamene tikupita ku chisankho pa 16 September pano loweruka lapitali. Mumene mutu muli nkhani zosiyanasiyana ndipo lero tikhale tikukambirana kuti kodi mfundo zimene ayika mu manifesto yawo, mfundo zimene atambasulira ku mtundu wa amalawi loweruka lapitali azikwaniritse bwanji pa nthawi ino. Ine sindili ndekha mu studio muno, ndili ndi mzanga Wanangwa Chafulumira. Mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwanji. Inetu ndadzuka bwino. Zazofunika. Sabata yatha bwanji yapitayi? No, sabata imene poti masiku ano kumalawi kuno malinga wadzuka ni moyo kumaona kuti ndiye kuti ambuye akukonderabe. Ngati tadzuka chonchi kumayenda ndi sabata imene koma kunali zochitika zambiri ndi sabata imene yathamwa changu kwambiri. Chabwino. Ndiyeno sikuti tilawiriwiri mprogramu iyi monga mwa nthawi zonse timakhalanso ndi anthu ena ndipo mu programu iyi tili ndi olemekezeka Dr. Jessica Bwira amene ali mneneri wa chipani cha Malawi Congress Party, komanso tili ndi Dr. George Chaima amenewa ndi katswiri pa nkhani za ndale amene atithandizirenso kuwunikira manifesto ya chipani chimenechi cha MCP. Komanso tikhale ndi atolankhani athu magawo osiyanasiyana amene akhale akulankhula ndi amalawi kuti kodi kunja kwa Malawi akuti nji paza manifesto imene chipani chimenechi cha Malawi Congress yakhazikitsa. Ndiye ndikupatseniso ni mpata kwa inu amene mukutitsatira pa tsamba la mchezo kuti maganizo anu awiri atatu tikhalenso tikuwawerenga pompano pa Wireless Times mkatikati mwa program imene yakulinji. Mwamsanga tiyambe program yathu. George Chaima, mwadzuka bwanji? Komanso wanangu andi ukatseni moni pamodzi ndi anthu nafu olemekezeka Jessica Bwira. Zikomo kwambiri. Ndimafuna ndione kuti kodi mulipo pa line pa. Ndilipo ndithu ndathokoza kwambiri. Zikomo. Takulandiraniso nolemekezeka Jessica Bwira. Ndathokoza kwambiri. Ndiperekeso moni kwa achimenanga wa Dr. Chaima. Tinali limodzi dzulo. Glad to have you today. Ndiperekeso ulemu kwa Malawi wonse amene mwa panga tune in kuti mumvere nkhani yofunikira ngati imene. Zikomo kwambiri. Onse alipo pa line pa. Komano tiyambe ndi zanga mu studio muno. MCP yakhazikitsa manifesto yake, mfundo zokopera amalawi pamene tikupita ku chisankho. Azi ndandanisa ndithu loweruka lapitali. Watolamo chani? Ndizoona zimene waninazo leya koma ndi kabuku kakakulu ndithu kamene pa A3 paper kakumakwana 96 pages. Komano ukawerenga umbondumo sinakwalitse kuwerenga onse ukafika kumapeto koma nalibe ndi mwayi wotolamo zinthu zimene ndinga mwina kwakumbutsa amalawi kuti muli chiyani mkatimu tisanafike mwina poona kuti kodi nzotheka kapena nzosatheka. Ndiye ndikayambira poti muli chiyani mkatimu ineyo ndatolamo zinthu 5 zimene manifesto yonse yayimapo. Poyamba yaima pa imene akuti food security for all pa Chingerezi. Pa chichewa tine kuti kuyesetsa kuti amalawi akhale ndi chakudya Malawi aliyense. Imene yoyo ali ndi kampeni imene ayikamu kuti idzayamba Chingereza kumati Make Malawi Feed Malawi campaign. Fundo ina imene yayimaso imene mwina ya manganthenje mu manifesto imene ndi ya job creation pa Chingerezi kapena kuti kupereka mwayi woti anthu amalawi apeze ntchito. Akunena kuti iwo ayesetsa kuti ulendo umenewu anthu 3 million adapeze ntchito zokhazikika imeneso kuchoka pa 1 panopa ndi 3 million and imene momwe mukuoneka kuti muliso kampeni imene yapatsidwa dzina kuti Jobs for Life pa Chingerezi, ndi kuti ntchito za ndanda mpaka kalekale moyo wonse.
Yachitatu muli ya wealth creation imene akuti nthawi imene ayesetsa ndithu kuti anthu osiyanasiyana apeze achite bwino apeze chuma mmene munso ukawerenga bwinobwino mukutolamo zina zake ngati zimene azitchula 10-10 challenge imene akuti anthu 10,000 amene ali ndi mabizinesi ting'ono adzapatsidwa 10 million. Komanso pa ndandanda omwewo wa wealth creation pakuoneka kuti adzapanga nifi kuisandusa banki koma banki yake yothandiza kwambiri azimayi ndi anyamata. Kenako pa namba 4 ndiye pali governance reform pa Chingerezi kusinthano kayendetsedwe kaboma kazinthu kaboma. Mwazina tinamva kunena kuti panonso mameya adzangosankhidwa osakhaso kuchokera mu zandale. Komanso OPC akunena kuti kumene office of the president and cabinet azayipanga restructure. Mumene monso ndimene mukupezeka kuti mwanduna zimene angasankhezo nduna 4 adzakhala anyamata osapitira zaka 35. Yomaliza ndi public service delivery imeneyo ndimene muli Chakwera master plan. Muchakwera master plan imo mukupezeka kuti muli 72 ntchito zatsopano zaboma zimene zidzabwere mu sector 24. Amenemo ndi mwabwera imene ili nkamwa nkhani ya 500,000 kwa mwana aliyense opandwa. Nkhani za toilet abwino maskulu mamarket flush toilets. Imeneyo ili mu public service delivery. So kwa ineyo kuwerenga manifesto imeneyi anthu azoti yayima pa zinthu 5 zimene mwachidule Chakwera high five uja mpanga maintain imene mwachidule ikuyima pa youth centered growth, social equity, governance overhaul, service expansion ndi ambitious continuity. Zimenezo pa Chingerezi ndi zimene tingatolemo manifesto imeneyi. Ndikhupira tipoyamba ndingoyima pompa ndisapite kayi kuti kodi zitheka kapena sizitheka. Mwadzuka bwanji a George Chaima? Ine ndadzuka kwambiri kachiwiri. Mwamva mene ayambira Wanangwa Chafulumira. Ine ndamva ndithu ayala ndithu mfundo zofunikira mmene ananenera poyambirira muja kuti manifesto iyi ndi buku ndithu. Ine nayiwerenga mpaka nafika I think verse chapter number 78 imene naonabe kuti muli zinthu zambiri zonena kuti kuzipanga summarize kukhoza kukhalabe kovuta. Chifukwa ukhoza ngonyamulapo izo ndizo ngati mbene wapangira Wanangwa. Chifukwa Wanangwa wakhazikika pa 5 pillars komanso mwina tina kuti Chakwera master plan pamodzi ndi high 5. Koma buku lunkaliona kuti it's fully packed ndi zinthu zonena kuti ndikhoza ziona ngati kalozera wabwino. Manifesto ya Malawi Congress Party yo ndikuiona kukhala ngati kalozera wabwino kapena kuti mira or guideline magaida yabwino tikakhala mu ship ina tikhoza nena kuti ndi mtsigidi wolozera kumene ship ikuyenda. Tingane kuti mmene ili manifesto imene iyi kuti uyambe kuizukuta imodzi ukafika kumapeto. Tiona kuti MCP yabwera ndi masomphenya abwino. Ndipo masomphenya amenewa atakhala kuti akhazikika ndi kukwaniritsidwa zinthu zikhoza kutheka ndi kuchitika pofuna kutukula Malawi. Koma mwina chimene tingathe kunena ine nchakuti ngati manifesto imeneyi yakhazikika pazochita muzaka 5 kuti dziko lino lisinthe ndi Malawi Congress Party molingana ndi manifesto yawo yabwino. Apo ndi mwina tibwera kufunso jamnani kuti mwina simufusa kapena mufusa pano koma tinene kuti zachuluka kwambiri ngati zikuchita target 5 zaka 5 it's over ambitious muchizungu. Komanso tinganene kuti Pepani Doku. Yes. Dr. Chaima, just a minute tingo aonjezera olemekezeka Jessica Bwira zikuoneka kuti palaini pa anachoka kaye ndi tingo aonjezera. Chabwino mutha kupitiriza ndithu Dr. Chaima. Ndiziko kwambiri. Ndimanena kuti ndi manifesto yabwino kwambiri koma ngati kuchita target zaka 5 ndi kuti manifesto imeneyi
tinganene kuti it's misplaced chifukwa chakuti practically it's impossible kuti nzosatheka kuti zimene ayala mu manifesto imeneyi zikhoza kuchitika pa zaka 5 ndiye ndikukhulupirira kuti ikanakhala kuti ndi manifesto ija kuti ayigawa nkuitenga kuti first 5 years tichita implement quarter ya manifesto imeneyi ndipo matamwina 10 years or 15 years ikakuti taikwaniritsa amalawi akhoza kumvetsetsa koma kuti manifesto imeneyi abwere poyera nkunena kuti ndipatseni 5 year term ina kuti zimene nayala ndikwaniritse ndiye nkumayang'ana pa manifesto imeneyi kuti zikwaniritsidwa apo tikhononena kuti sizingakhale zoona ndiye komabe ndi chimene ndingathe kuyamikira kwambiri nchakuti ndi manifesto yabwino ndipo ikhoza kutheka koma osakhala 5 years koma tikayang'ananso pa zinthu zina zambiri zimene zayankhulidwa imene mwachitsanzo ngati zimene akukamba wanangwa tiyitenge mwachitsanzo nkhani ya zimbudzi mdziko muno kumangidwa skulu ina iliyonse koma chimbudzicho nkukhala cha madzi ndimaona ngati kuti so awo akhoza kukhala maloto chabe chifukwa chakuti Malawi muno skulu ndi zambiri kwambiri ndipo zinazo nzoti sizinathe zinazo ndi zaudzu zilibenso ngakhale khoma zinazo nzongokhoma mitengo ana nkumakhala pansi ndiye ndimangoyang'ana kuti kodi ngati ana akukhala pansi pa mtengo nkumaphunzirabe mu century inoyi mu chaka chinochi 61 year of after independence ndiye kodi chikuzokhala cha nzeru nkukatenga chimbudzi cha madzi nkuchimanga pamenepo nkumaflasha within 5 years m'maskulumo zimbudzi zimene zipezeke kuti zakwaniritsidwa ndimayang'ananso pa nkhani ya mwina nkhani ya ana ichamanya kuti ayi kukakhala ana akabadwa atsegula tsogolo akaunti ya mwana aliyense kodi akaunti imeneyo ndalama zimene azipatsidwazo zokwana 500,000 kwacha ikhalano pa mwezi kapena ikhala throughout the year mpaka nakafike zaka 18 nanga ngati zili choncho ndalama zimene zizichokera kuti ndikayang'ana mzipatala mulibe mankhwala okwanira tikayang'ana mmaskulu mmene mulibe madeski anaophunzira pansi tikayang'ananso ngakhale mwina madzi akumwa amene ambiri pano akumwa madzi anzitapu ena atu Malawi muno madzi apatapo sanalawe ngakhale so apa njigo sakwadziwa kuti amamveka bwanji chifukwa anthu akumwabe madzi anzitsini ndiye ndimayang'ana kuti kodi chimene chikhoza kachi tichanzeru kuchichita ndipo chikhoza kutheka muzaka 5 zimene zikunenedwa azi ndiye timayang'ananso pa zinthu ngati mwina good governance dziko lino zinthu zambiri zimene tingathe kuzilozera ku good governance tikhozonena kuti zikuvutirapo mdziko muno chifukwa tikabwera pa wireless timakhala tikuwalankhula Malawi zinthu zolondola ineyo ngati mukatiyitana kuti ndikalankhule sindilankhulira chipani china chilichonse chifukwa sindine party spokesperson koma ndimalankhula pa zinthu zimene zabwera nthawi imeneyo ndikuziunika kuyang'ana kuti kodi ichi nchotheka kapena ichi nchosatheka ndipo phindu lake likhoza kukhala lotani ndiye timalankhula chilungamo kufuna kuwaunikira amene amabweretsa nkhani zofunikirazo komanso mtundu wa Malawi ndiye mtundu wa Malawi kuti ukhale wokondwa umayenera kudziwa chilungamo ndikumauzidwa chilungamo pa zinthu zimene zili zotheka komanso zimene zikhoza kuchitika osati kumva bodza chifukwa chakuti akukonde ndiyene ndimabwera kudzalankhula zimene ndikudziwa kuti mtundu wa Malawi ukuyenera kumva ndikudziwa komanso ndimatha kulangiza anthu amene amakhala kuti akukhudzika ndi nkhanizo mwachitsanzo ngati mmene ili Malawi Congress Party pakali pano tikulankhula za manifesto awo ndi ndichoyenerera kuti tikamalankhulaso amene ali a Malawi Congress Party adziwe kunena kuti tikamalankhula zinthu kwa Malawi tizauza Malawi aja nkumayang'ana ati picture kuti tikuyakamba zinthu za dziko zimene tikhoza kuchita tikachita Amalawi akondwera nafe ndipo tikauza chilungamo tikalephera nawonso adziwa kuti izi tinanena kuti mwina tikhoza kuyesera koma zikativuta mudziwe zativuta pa zifukwa izi ndizo sitimakhala kuti tikuchita target munthu kapena chipani kunena kuti tichibweretse pansi kapena tipangitse manyazi iyayi so fundo imene ndifuna kutanthauza ndiye kuti manifesto ya MCP imene atipatsa President Friday yapitayi manifesto yabwino kwambiri koma sizingatheke kupanga zimene zili manifesto imene ija mu zaka 5 zimene zikubwera chifukwa chakuti mu zaka 5 zimene zapitazi
anali ndi manifesto ndi ma-promises ocheperapo poyerekeza ndi amene abwera pakali pano. Ndiye ma-promises amene anali nawo ocheperapo a president ananena kuti zina tayesetsa ndipo zinanso talephera. Then mafuna kuti pamene popo tizizindikira ngati Amalawi kunena kuti chipani chikamalowa mboma kapena mtsogoleri akamalowa mboma sizingatheke 100% kulephera, sizingathekenso 100% kukwaniritsa chimene walonjeza. Ndi pa nkhani ya malonjezo ndiyakuti tizitha kuwalonjeza Amalawi zinthu zimene zili realistic, zimene zikhoza kuchitika, practical things zimene zonena kuti tikamati talonjeza ichi ndikuchichita ndikuwauza Amalawi chija tidalonjeza number 1 ndi ichi chatheka, chimene nalonjeza number 2 ndi ichi chatheka, 3 ndi ndekuti chipani chikhoza kulamulira dziko lino mwinaso for kapena 2 decades or 3 decades. Chifukwa chakuti zimene akulonjeza zikutheka zikuchitika, koma tikamakakamira kunena kuti zimene tinalonjeza zonse takwaniritsa tachita ndekuti Amalawi tikuwanamiza. Ngati Amalawi tikuwanamiza, Amalawi ndi amene amaweruza tsopano ikafika nthawi yachisankho. Mwina ndilegere pamene kuka area. Tathokoza kwambiri Dr. Chaima poti yambiranso moteromo. Apa tikuona kuti atolankhani athu akonzekanso, tingomva kuchokera kwa atolankhani athu kenako tipitirire. Wadzuka bwanji Nelson Gonjani ku Kasungu? Ndadzuka bwino. Ka iwe wadzuka bwanji Leya kumaso bwanji ku studio? Tadzuka bwino ndithu. Tikomo kwambiri. Ndili amene anamvetsera mwachiri kwambiri manifesto a chipani cha Malawi Congress Party, komanso afuna kuyikapo mulomo kuti kodi zimenezi ndizotheka nanga kuti akuona kuti tiyende motani ngati dziko. Mwina choyambirira tiwuzeni pina lanu. Ine ndi Bright Banda kuno ku Kasungu. Sabuno nkhani ya manifesto a chipani cha Congress mwayimva motani? Ndi pati pamene yakugwira ni mtima nanga pamene mukuona kuti zosatheka ndi pati? Manifesto a chipani cha Congress palibe chimene ndachiona kuti chanzeru, ndi boza lina la kuuza limene afotokoza kuti azipereka ndalama isachepera 500,000 kwa mwana, kumene kuja ndi boza langu chifukwa anthu amene andatinamiza kale mchaka cha 2020 cha kupanga kampeni nkhani yokuza ndi fertilizer. Lero aona kuti akakamba za fertilizer zizipeka malo mwake atinamize kanina ndikuza ndi ma 500,000 amene wazimene zikuchita kuonesheratu kuti president yu wafunana kutinamiza. Chabwino mwina mukuona kuti mmene zilimo Amalawi akhalenso ndi chili chotani chofuna kumvetsera manifesto ena. Amalawi ni chimene ngapempha Amalawi anzanga chonena kuti manifesto azipani zinazi tiwamvesere mwa nzeru, potengera kuti vuto limene lilipo ku Malawi kunena kuti anthu ife timakonda kuvotera malingana ndi limene tikupotera mmene tikuti kuyerekesa Malawi, ndipo ngati titisintha kaganizidwe ndikavotedwe kazisankho zimene zikubwerazi mu September muno, ndiye kuti dziko lathu tikati kuliononga mpaka na kalikali. Ine ngati ndili ku Central Region kuno ndisatengere kuti ndi mpoteri wa ku Reform Gazette wa Central Region, ndiye kuti dziko la Malawi alikuonongeka. Angathu akumwera akuyenera kusankha president oti atithandizire kuti dziko lathu la Malawi lipite pasogolo, posatengera kuti akuchokera kumwera kapena kuchokera kumpoto kapena kuchokera pakati. Ayi, tathokoza kwambiri ile mmene munthu mmene ayankhulira Mr. Banda ku Kasungu pitiriza ndi maboma ena zikoma kwambiri. Chabwino, ndathokoza kwambiri Nelson Gonjani kuchokera ku Kasungu kumeneko. Wadzuka bwanji Innocent Chunga? Ndadzuka bwino Leya, ka iwe ndiye nawonse ku Blantyre yako. Ifetu tadzuka bwino. Tatifotokozere kuti kunkhota-kotako Amalawi akutinji pa manifesto ya MCP. Ya zona ndi nzika ziwiri zomwe zikufuna zikepo mulomo pa manifesto a MCP. Mwina poyamba ndikudziweni. Ine ndi Chipililo Makondetsa kuno kunkhota-kota. Tatifotokozere ni manifesto maona bwanji ndinokhutira ndi manifesto ya MCP. Manifesto jenakhala nthawi ku apart from good speech mina nayankhulira president komanso nayiwerenga kuiona tadabe kuti kumalawi kuno ndiyagudu kupanga manifesto aja kuti okongola komano kuona ndi mmene economic structure yaphiriri zimativuta pa ground. Chifukwa cha ndinena choncho afotokozamo zinthu zingapo kumalawi kuno mavuto amene nawo panopa nokhuza ndi zachuma, komano sana khazikike bwinobwino kuti zachumazo mavuto amene wazathana nawo motani. Chifukwa mmene zinthu zili panopa tikakumbukira mbuyomu anafotokozapo ayi they will create 1 million jobs, komano tati tifunse pa ground 1 million jobs ija sinaoneke. Tanga bwino poyera kufotokoza kuti 1 million jobs ija ndi then akuti pangaso promise kuti kuli 3 million jobs. So no 3 million yoti it's a huge number, yoti
afotokoze kuti madera ake ati ndi ati. Endiso 2 afotokozapo nkhani za fertilizer ankatiuza kuti pa 10,000 tizikagula matumba awiri a fertilizer mbuyomu. Tsopano akubwera pano akuti akhalanso ndi mwayo kuti food security ikhalize kuti sivutonso. Afotokozapo kuti ikandibelekwa kuti government to government. So maissues ngati amene ndakuti abwere poyera bwinobwino zitheka motani chifukwa akwambaponso kuti alimbikitsa manyowa milimbikitse kuti tikubwera zinthu zakalekale zimene we are not growing as a country. Muna mwachidule anthu amene amvetsera manifesto imene ingawathandizire kukhala ndi chiganizo cha mphamvu pa zisankho za pa September. Ya chathandizira chifukwa kuti angofotokoza koma sanapereke materials bwinobwino. Muli mfundo zangeni zoti within a range of 5 years sizingatheke zikufunikira a long term process yoti mwina mwake zakazo afotokoze kuti pa zaka 5 zoyambirirazi tipanga izi ndi izi then in the next 5 years ngati kuliso kotheka nekuti they will take from there nkubabira chitsogolo komano zinazo ne satinamize bwanji. Mina tikudziweni ine ndiye sautsokalowa kuno mkotakota. Manifesto ya MCP mwamva bwanji akuthandizani pokhala ndi chiganizo cha mphamvu mu September. Manifesto achipani cha MCB taona kuti atithandiza koma satithandiza kwenikweni 40 boma tikaonetsetsa lilibe ndalama zokwanira kuti angatenge 500,000 kumampasa mwana aliyense obadwa muno Malawi. Kodi Malawi muno muli anthu ochuluka kwambiri koma sangakwaniritse. Ifonera kuti nthawi zina analonjezapo kuti adzapanga choncho koma sanakwaniritse yayi. Mina vuto la ndale yathu lili pati kwenikweni imene maonera ine. Nkhani ya ndale kuno kwathu Malawi inachuluka ndibodza. 40 amatha kulonjeza koma chinthu chija kuti achikwaniritse samatha kukwaniritsa. Ndiye tiona kuti ndilonje adafuna chabe kuti atinamize kuti tikavotera kuti adzakwaniritse chinthu chija alonjeza chija sadzakwaniritsa yayi. Ndathokoza kwambiri. Leya mmene mundimene acheza ndi zika ziwiri kuno kunkhotakota. Ndathokoza kwambiri Innocent Chunga komanso Nelson Gonjani mukhale ndi mawa opambana. Olemekezeka a Jessica Bwira mwamva ndithu mmene amalawi ayankhulira pa nkhani ya kukhazikitsa kwa manifesto ya chipani cha MCP loweluka lapitali. Mwamva ochokera kwa George Chaima kwa Malawi komanso kwa Nzanga mu studio muno wanango achafulumira. Inu ndemanga yanu ndiyotani? Makamaka manifesto ati makamba kuti muli ndithu mfundo zikulu zimene a George Chaima aona zokuti ndi zabwino koma kuzikwaniritsa mu zaka 5 mwina kukhala kuvuta. Ngati chipani cha MCP mwapanga plani yotani kuti zinthu izi zimene mwazika manifesto 96 pages muzikwaniritse pamene dziko lino likukumananso ndi mavuto azachuma, potengeranso kuti munalonjeza zina Malawi koma mwakanika kuzikwaniritsa mu zaka 5 zapitazi? Kaya mukundimva? Mukumveka ndithu olemekezeka. Ndiko epani poti ndili museu ndezina sindinamve koma mwazimene ndatha kumva zikuoneka kuti ambiri fundo ndi ambire ya wana zikumandikhumudwitsa ndikamaona anthu ophunzira bwinobwino akuoneka kuti concept yoika investment ya wana sakuimvetsa. Anthu akumakamba ngati kuti tikunena kuti tidzipereka ndalama. No one has said that. I think anthu akamapanga judge by Congress Party azipanga judge on basis of facts. Makamaka anzati ushamine tinapita ku school. Here is the point. Palibe wanena kuti mwana akabadwa adzapatsidwa ndalama manja. This is a government that is planning for a generation. Ndalama idzi pangidwa invest. Mene timapangira pension fund. Sitinena kuti what we are saying is at the point of death you'll be given this. This will be processed. It's a once-off payment. Payment imene panopo people must understand kuti chimene chavuta ndi ku Congress kuti tatipangisa kuika iyi. It's because tikuona kuti we need to break the cycle of poverty, and to hear educated people say we cannot aim to remove ourselves from poverty because we are poor. To me it's very regrettable. We are in this situation because we are not planning to get out of it, and the Malawi Congress Party is saying mwana akabadwa boma lidzika mu endowment plan, mu investment plan imene tukuipanga ingenji ndi kuti sovereign account. If you go to countries that have managed to break this cycle, what Chakwera is doing is trying to bring a legacy yakuti kuli generation imene dziko linapanga plan for mwana uja akadzakwa na 18 mpamene adzalandire ndalama. It's not as if munthu akadzabereka mwana pa 1 adzalandira ndalama. And I want to beg with those of us who went to school, who have read,
tent zinena zoona tikakhala pa radio. It's not just about kuti tionetse ngati manifesto it's nothing. Nkhani ili pano tauza Malawi. We are not saying amene abadwe pa 1 or pa the first day we are in government alandira ndalama. No. What we are saying is government is starting to plan. We'll be depositing this money. And in drama hii apangidwa peg at this high. Because in the mwana uyu wosa ukari yesi. Ata kunena kuti 18 years wakwana. Here is your money. Ata kupanga school, ata kupanga business. We are linking it to the social fund. And in drama might even never leave Reserve Bank. In drama yadziko. And in other countries they've even used this money to invest. Why are we pegging it at this figure? Because of the poverty we have got cyclical poverty. And the way to do it is to start with a generation which will say, a second term ya chakwera, kunaya mbika seko ya wana amene dziko lapanga plan for. Now, ndikapita kunkani ya wealth ya job creation. Yes, you are very right. Kwa mukapita kwa mwana youth, and ndikumbachisoni kuti when I hear, kuti a youth, kumafika poti, zime zosa zingateka. Akulu. If Malay Congress Party told you, we are going to triple my funds Naku University, people are going to say Mukunama. But Chakwera has done that. If we had told you Kutitimanga 34 schools of excellence, people are going to say Mukunama. Let's be honest. Zajitika for 3 years is things that we did not think. There are things that we did not think will happen. If Cancer Center, nobody would have believed us because others tried and they failed. What you are seeing in the manifesto are plans that we can tell you, where will this come from? For example, mining was not there before. During our time, that we know where mining is there to profit elite, we are going to be able to 10-10 challenge to make sure kuti azitatizo ndalama mega farms are karepo. As far as Dr. Chakwera and Malay Congress Party are concerned, if corruption is truly kept, which we know we are committed to doing, there will be money to invest in this. So if somebody sits here and says, look, Musamangi flush toilets, Musamangi deal with wash issues because some kids are Pakistantengo. Look, flush toilets, Singapore Kopanda classroom. You are actually talking about holistic way of giving education. It's unfortunate, Kuti, the failed government is not in Malay Congress Party after we were in for the first term. Akupangani reach a point where you are dismal, you have given up as a nation. If we are saying no, we are bigger than the mistakes that have been done by others. Hello? Mukumveka ndithu olemekezeka. Mukamanena kuti muzipanga bwanji. It's number 1. We are using the 8mm strategy. Titenga agriculture. Imene tukunena kuti, how are we going to commercialize it? How are we doing entrepreneurship? Mukaiona imene yo ipanga produces zinchito za formal zingapo. And this we have done it for 3 years out of the 5 which were spent to kulimbana ndi zina. Ndekwa ife tikuti tikaipanga commercialize, tikapanga promote irrigation. And pano muyangane zetu kupanga kuchire valley transformation. This is doable. So these people want to be messengers of doom and gloom. I have news for you. Malay Congress Party is not like other parties. What we've done in 3 years must give you faith that we are going to get this done. And I want to appeal, Kwame Aliasagundimva, if you don't reach for the sky, you will not get to the treetops. And what Malay Congress Party is saying, we will scale up with Menetapanga. Who knew to get me saying that minute? Who knew to get a valley transformation? Anka do and then go to the train. But here they are. Now what we are remaining for is scaling up. Anka do a Gulari, Mimapaising and Menetapuram, Afoja. Amidst global challenges of finances. I said it yesterday, I'll say it again. I would like people to remember Malawi is not a vacuum. The challenges facing other countries are there, but we can't stagnate and say, Basita Repera. No. The manifesto of Malay Congress Party is saying, we are going to bring inclusive wealth. And we're going to see how women can prosper, how the youth can prosper, by linking these policies. I know that I'm uncle in Ekuribe, but what I've seen is, and I want to commit here as the publicist of Malay Congress Party, I will be explaining exactly what we are going to do with clear targets. And come 16 September, please make no mistake. The farmer must look up to us because we are going to cater for Wori Mandikasu,
the machine, and we are going to cater for everybody out there so that mavuta amenete malimbara nao akakutita ongola chifava 3 years but maongola mafupa tinasiridwa chingongole. And right now when we are paying debt 70 out of the 100 we are servicing what GDP left. So this next 5 years we will not be facing that, and in the next 5 years we will have better coordination. So all I'm asking is yanganani miseu yanganani maprice amene tikutagula ujenu zimene antu amalima. That's why we are saying when we commercialize entrepreneur we will be okay. EE manifesto is not only implementable, we will deliver it in style the way we have united this nation. When we found it fragmented, we have managed the kuona kuti zona chimanga chikamagawidwa chimataka kugawidwa ku opposition akamapereka CDF imataka kuperekedwa kwa aliyense popanda kutsango. And like what used to happen, we inherited a fragmented system. We have done the foundation. We are saying join us in now delivering inclusive wealth where the youth are business people and they are actually creating jobs. I think for now let me stop there. Okay, olemekezeka anzanga wanangwa nayenso asanabwere mwina ndifunso kupita kwa inu komanso a George Chaima ndimafuna ndifunse kuti manifesto iyi imene mwakhazikitsa loweruka lapitali 96 pages, mfundo zikulu 5. Manifesto imene iyi mwapanga plan kuti zimene zili mumene muzikwanitsa kwa zaka zingati? Manifesto hii tapanga plan kuti will deliver this in the second term of Dr. Lazarus Makasi Chakwera. More 5 years MCP. Yes, because if you go in any country, you must remember, Malay Congress Party has to plan these laws of this land. We cannot sit here and tell you, Kuti, is this city taking 50 years? Because I'll tell you, the laws of this land say you are going to the ballot to tell people what you can do. And what we are telling you is we will deliver this in its entirety. Trust us, we've done things that people didn't think we could do. Funso lina solemekezeka. Timafuna tidziwe kuti anthu ena manena kuti mwina mu manifesto mu sikuti anthu akudana nayo komano akuti muli mfundo mwina zambiri zikulu zimene mwina mu zaka 5 a George Chaima nena kuti mu zaka 5 ndi zabwino koma sakukhulupirira kuti zingakwaniritsidwe mu zaka 5. Munali ndi mfundo zina mmene malowa mboma 2020. Mfundo ngati ya food security apa mwayika apo food security komano mu zaka zimenezi mbuya omwe munanena kuti anthu azizadya katatu pasiku koma pano tukamba pano amalawi ena akugona ndi njala, ena akadyanso kamozi akumayamika kuti tadya kamozi koma ambiri akugona ndi njala. Kuti ulendo uno muchita chani chosiyana ndi zimene mwachita mu zaka zitatu zapitazi anthu ndikumasowa chakudya? Ulendo uno muchitanji pa mfundo imeneyo komanso nkhani ya 3 million jobs pabwera funso apa? I think give me this issue so that I can address them. Yes, you don't please. need to load them. Yes, nkhani ya food security, how are you going to deal with it this time around? Thank you. I want to address it in this way. I think it's untrue to say food security. Yes, there are people who are starving, but they are not in majority. And this government, yamenyamene ingatere, mwationa tikugawa chimanga, mwationa tikunena kuti nisi, ilandiridwe, and it has been received by 253 million people, alandira, which never happened before. I think it kamapanga judge, zimene tinapanga promise, you are correct, but nobody knew climate change ibwera chonchi. Lero ngani anjala, siri kumalai koka. Kwama what have we done? We have not just said, tapita, kukagawa, chakuja kumene kumainira kuti tigawidwe, and to this day, we are still doing it. Taikasa ma mechanisms zoti admaki izuke ipange mene imapangira. Ma mega farms mkuwaona, Shire Valley transformation mkuiona. I think it is unfair for people to speak as if we have done nothing. We have not. Go and you will find people out there who tell you, kuti ifeyo, we are more food secure than we were before. And this I challenge. I think if we speak to a few people, let's not generalize. This government has reached a point yoti opposition kumacho tsana panchito, kumacho tsana pa mipando. Chipacho tito matoko zaja kwira. So when I'm saying that people are starving, I'm not refusing. What do you mean? Not everyone in Malawi. There are some akuja. There are some tukuyesa kugawa. Right now as I'm talking to you, tukumapereka chimanga. Go to the lake shore. They will tell you kuti tukulandira. Mupite kwa Honorable Gladys Kanda. Anafika pocho tsara pampando foje tichakwera magawa chimanga kumeneko. Look, yes,
life is hard, but it's not like everybody. Ndekuti palibe chimene chapanga. There are places. Panopa we have, look, let's measure the food security index. I am not saying we are there or there are no people starving, but work has been done and work is being done, and kutsogolo dima mechanisms take up. We are saying people be more food secure. Malawi will feed itself. Malawi will be exporting and will even bring food. Chabwino olemekezeka wanangwa ndi nthawi yako. Chabwino. Yeah, ineyo ndithokoze kwambiri makamaka kwa aneneri amene iwo chipani cha Malawi Congress Jesse Kabwira. Zina zimene zinali nkhawa zanga za manifesto imene ndikuona kuti ayankha mwina sakudzota amayankha koma ndaunikire kuti choyamba chimene ndachiona chakuti pa Chingerezi ndikhozonena ngati poor communication channels ya for manifesto details ndi vuto lalikulu limene lili manifesto imene chifukwa chake anthu akungonena kuti mwana aliyense adzempatsa chani 500,000 koma mukamvera amene akulongosolera mwina pang'ono zamba kutani kumveka chimene chocho choti chiyangane bwino kuti sana longosole bwino ndi anthu sizikumveka. Pali vuto mwina mavuto amene ndaona apo ni manifesto imene ifa nthawi yamba zastinanena kuti imeneyi ndinena ku nthawi ina. Vuto loyamba limene andiyankhabe kutsogoloko ine ndingoyala mavuto sindichitamo mafunso kwenikweni. Vuto loyamba limene nditi ndaliona ine ndila ananenaponso achayima kuti ndikuona ngati zinthu zina zimene zanenedwa amenemo ndizovuta kuzikwaniritsa makamaka chifukwa zikusowekera ndondomeko yokwanira yomveka kuti zitheka bwanji. Tikawerenga manifesto palipo pena pake ngati akunena kuti adzathetsa kulizima kwa magesi muchaka chimodzi. Kumalawi kuno ndikuona ngati kuti kulonjeza zinthu ngati zimenezo atilongosolere kuti zizatheka bwanji chaka chimodzi. Malawi muno anthu amene afikidwa magesi iwo akunena kuti ayichotsa pa 11%, ayesetsa afika pa 25%. Chabwino ndizoona zabwino. Komano dziko ngati limeneyo mungathetse ma blackout chaka chimodzi. Economic credibility consensus ndi chinaso chavuta amene. Makamaka nkhani yake ndiyoti anena zachuma zimene zongomveka mwachangu tizakupasani ndalama tizakukongozani kunifi kuchani zimenezo nzosavuta pa Chingerezi ka microeconomic level koma tili ndi mavuto ena amene ndi macro inflation, lack of forex, lack of what adzatani sinaonepo bwino kuti tikupanga ndondomeko yotani fa zimenezo zimene zili key kapena sandamira zachuma olo titanamizana kupatsana ndalama kakupatsana ngongole koma muona pasi pangati izizi sitinazikonze ndiye kuti chuma chathu sichingabwerere muli zotani kuti tibwerere kuti inflation itsike forex zipezeka ndiye kuti mwina life yathu miyo yathu ikhozamba kusintha aduza. Paliso vuto lilipo kafukufuku wina akuonetsa kuti muzimene analonjeza mu 2020 kuti alowe mboma ndi mwina around 6% zimene zatheka kuti zathekeratu 60 chakuti percent zikadagwiridwa bentchito pamene 5% iso zidalephera chimene chikuonetsa kuti delivery yawo ngakhale kuti ndanenapo chitsanzo cha magesi 11 to 25 koma delivery yawo ndiyotsika anthu akayangana zimene zidakwaniritsidwa anthu awakhulupirira bwanji ulendo uno fa ndiye ntchitonso ina yayikulu imene ali nayo yolokosola awakhulupirire bwanji ndi delivery imene akuchokera imene ikuonetsa kuti sanachite bwino kwenikweni. Ndimaona ngati kuti ndivuto mwina chifukwa choti ngati dziko tidanena kuti aliyense akamapanga manifesto azinkera ku Malawi 2063 ndi vuto limene ndalionanso mu manifesto mene idananena achayima kuti muli zinthu zina zikumamveka kuti nza 20 chani 63 osakhala za 5 years chifukwa choti mwina ndiona ngati komando anenetsa apa olemekezeka kuti izazikwaniritsa mu zaka 5 kunena nangasi iwo mwina tiona kuti kodi ane komano chachikulu vuto lalikulu so limene maliona ndeni ma governance reform pamene ndikaona manifesto ameneyo ma governance reform awo ali vague kwambiri sakumveka kuti kodi marifomu ameneyo ayenda motani ndipo atithandiza motani chifukwa tikaona zinthu zina umphawi waukulu umene tinawo ku Malawi kuno ndi wochita kudzipatsana chifukwa chosayelekeza tiyelekeze business posafuna kuyerekeza chuma chimene tinacho ndi umoyo umene tikukhala chimene ndikutanthauza kuti tili ndi zinthu zina zimene mwina tikayiyang'ana lese public service kaya ndi maparastatals akukhala umoyo odyerera bwinobwino anthu amene ali maudindo azi
posaganizira kuti dziko lathu silinafike podyerera motero. Ineyo ndifuna kuwafunsa nduna apapa kuti ndizoona kumalawi kuno tidafikapo tili ndalama zoti kaya ma chief executive officers amaparastato amene akungokhalira bailout kuboma aziyenda ma VX ana awo azilipidwa ku sukulu zodula ndi boma. Kapena zimenezo ndi zamayiko olemera. Fa ndikanaona malifomu ngati amenewo ineyo ndikanalimba mtima kuti sopano dziko lambana kusintha. Tisatenge umoyo woti ndi wa mayiko ena ifeyo nkudzipatsa pamene tikanali otani osauka. Pamene izizi zikuchitika tikuona anthu siwo wa parastato sikupanga ndalama iliyonse ndi osauka ingokhaliranso kupempha kuboma komweko. Komano anthu amene akugwira ntchito kumene akukhala umoyo ofanana ndi CEO wa kampani ya ku America imene ikupanga ndalama. Ndizoona zimene ine malifomu amene ndikanaona ndi amenewo. Mwina ndingoyimira kai pamene. Chabwino ineyo achayima mukutimva. Ine ndikumva. Mwamva amene afotokozera olemekezeka. Ndopaseni a minute kuti muyankhepo nthawi ikuoneka kuti ikutithera. Minute isitheka leya koma tinene apa ndikudziwa ndithu koma nthawi tinene apa kuti wanango walankhula bwino kwambiri pazifundo zimene zizi kuunikira nduna ndi chipani cha Malawi Congress Party. Ine ndiyankhule kwa nduna kuti akulankhula kwambiri kunena kuti akudabwa kuti anthu ophunzira sakumvetsetsa chinthu ngati chimenechi. Ndinene apa kuti manifesto ya Malawi Congress Party sindikhulupirira kuti mwapangira anthu ophunzira. Iyi ndi manifesto imene mwapangira Amalawi kotero kuti nkofunikira kwambiri kuti Amalawi ambiri kapena Amalawi onse amvetsetse chimene chili manifesto ichi. Chodandaulitsa china nchakuti programu iyi munakayigwiritsa ntchito mwayi onse kuchita communicate kapena kuwalankhula Amalawi bwinobwino koma mwambiri mwalankhula chizungu choteso Amalawi ambiri samvera yayi. Ndiye mukaona kuti mukudzudzulidwa kapena mukutsutsidwa chifukwa chakuti nokha mwasankha kusawunikira bwino Amalawi mawu omveka bwino pa zimene mukufuna kutanthauza. Chinthu cha namba 2 nchakuti manifesto iyi mukamakakamirabe kwauza Amalawi kuti ayitheka mu zaka 5 ndiye kuti mukuanamiza Amalawi. Mukayamba kuanamiza Amalawi sakukhulupirirani chifukwa chakuti Amalawi pano adazindikira ndipo akuzindikira tsiku lina lililonse. Sikudzudzula manifesto iyi tikuyamikira kuti ndi yabwino koma tikutsindika apa kunena kuti ndikhoza kukhala bodza la mkunkhuniza ku mtundu wa Amalawi kuti manifesto iyi mukhoza kuyikwanitsa mu zaka zisanu pamene mutalephera kukwaniritsa manifesto ya kaleja imene inali ndi fundo zochepa. Ngakhale a president adavomereza. Chimakhala chokhumudwitsa kuti president akulankhula kwa Malawi chinthu chimene chili choonadi ndiye kumabweranso poyera mwina anthu achipani kapena nduna kumatsutsana zimene walankhula president. Chifukwa zimakhala ngati kuti president wathuja ndi wabodza. Pamene abodza ndi amene timanena kuti kawiri amakhala anthu amene azungulira president. Chifukwa chakuti amafuna kuti azisangalatsa president. Pamene president iyo akufunitsitsa kulankhula choonadi ku mtundu wa Malawi. Pepani olemekezeka chayima kukambira nako ndeku kukoma koma nthawi ndithu yandithera 30 seconds mungomalizitsa. Ndimalizitse motero kunena kuti tikamalankhula ku mtundu wa Malawi tizikhazikika pa chinthu chimene tikhoza kupanga ndipo chimene sitingathe kupanga kusachiyankhula kumangochipanga mchinunu chifukwa tikati tibwere poyera tikalephera Amalawi amanena kuti munatinamiza. Mwina ndisiyire pamene papa leya koma ndathokoza kwambiri kuti ndakhala nanu program. Zikomo kwambiri takuyamikani. Olemekezeka Jessica Bwira akutitu mwina imene ndatolapo ine kuti you are being over ambitious. Mfundo zabwino koma mu 5 years mwina akuti nkosatheka kuzikwaniritsa potengera ndi mmene mwachitira. Amalawi achongatu ndi mmene mwachitira mbuyomo. In 1 minute mumaliza motani. Ya ine ndigwirizane nanu pangani yoti tikufunikira tipange communicate kapena tilungusole bwino kuti kodi tapanga bwanji manifesto ndipo wedi ndayuza communicate ndi chizungu even Leah used it. I think ndikulakwa kuti muganizo kuti akuyankhula chizungu choka andi apempha achayima izinena zoona tikakhala pano. Ine ntchito yanga ndiyolongosola ujenuyu manifesto ubwino wake tikuyankhula ndi alimi
tikuyankhula ndi anthu akumudzi chimene akufuna ndichakuti tipeza zintchito achinyamata akufuna zintchito. Manifesto iyi ikuti ibweretsa zintchito, ikuti ikonza job security, ndipo nditsindike pano zimenezo zitheka. Malawi Congress Party ipanga izi mwachimodzimodzi chimene tifuna ndibwerezenso pano. A president ananena kuti talephera, a president anapanga accept kuti we've had challenges. Ngati ukunena kuti neni ma challenges kunena kuti walephera, chakwera sana lepere, MCP sina lepere, ndima challenges zinakumana nawo amene anavomereza a president tapanga zinthu zoti anthu ambiri pa 16 September akavotera Malawi Congress Party chifukwa choti manifesto imene yatulutsa yaonetsa kuti tidzakhala chakudya, tidzagulitsanso chakudya china, ma business aziyenda bwino, achinyamata apeza zabwino. Ndikhuluke ndikukhulupirira kuti tipezanso nthawi ina yokuti tikambe bwinobwino koma nthawi yatithera. Tikuyamikeni kwambiri chifukwa cha nthawi yanu. Nduthokozeni zikomo. Wanangwa 30 seconds timalizire program nthawi ndiye yatithereratu. Nthawi yatithera ndingonena kuti ndizoona kuti manifesto yo ndiyo ili apo, ili ndi fundo zingapo zimene tawunikira kuti ndi zabwino, komanso muli zina zimene zizofoka. Makamaka poona kuti zina zimene zikutchulidwa sizingatheke kukwanitsidwa mu zaka 5 poyang'ana mene yachitira mbuyo Malawi Congress Party. Ndiye ineyo ndikanapempha kuti iwo ukhale mwayi wawo oti abwerere akakonze zina zimene anthu akuona kuti zidandaula kuti mwina akamayenda ano makukamo kunkana panga kampeni wa anthu ayambe kuwakhulupirira ngati angakhulupirire, chifukwa pakali pano zikuonekabe kuti zina ndi zina sizinayende bwino. Chabwino omonso ndi mmene tamalizira program yathu ya kulinji lero pa 21 July 2025. Timatambasula manifesto imene chipani cha MCP yakhazikitsa loweruka lapitali. Ine ndileya Malekano, tikumanenso mawa nthawi yomwe ngati yomwe ija ya 5 minutes past 7 pano pa Times, program ya kulinji mwakumano.